Hambai, tini Jekanogor Village Committee, tini tamo hwnai abono Satukara para, hai khe Dairesora para o, tini 18 poribar, 18 poribar ni tini 54 voter, oro IPFT BJP ni yakarwi chini bubagra je thansa ni koimung Tipra Motha join khaikha, bono tini chwng lamsokha. Bono hambai ma rwo tini bubagrani je kok khnaui thansani mario Maharaj je chini borokni rajnitik odhikar bini kwbangma je kwmai thangmani abono teisa kiphilnani bagwi Maharaj je choba khaimani, o choba khaimani jaga Maharaj koikha thansa khe choba khainani abono khnaui tini oro phaikha bono tini lamsokha. Tini o joining program ni dino tini koina muchungo. Jara tabuk jora phaiyako, kisu ongso borok kwbangma onyo party khai tongkho, bokno koinai phadi. O jagao tini Maharaj je Greater Tipraland chini borokni bagwi, chini je teisa odhikar agini haikhe kiphil mana bagwi je choba khaima jaga, tini yakarwi o thansa choba phaidi hinwi tini joining program ni dino tini nokno koina muchungo tini o thansa mario kha khaio tini norok bo omai kheno tini ni haikhe tini oro join khai phene hinwi kha khaio. Hambai. Tipra Motha phaina lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Buini party yakarwi phaina lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Buini party no yakarwi phaina lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha. Tipra Motha.